Wow, raida kerong rakhokjak to saimia kwrwi hasteo. Yaba tipra sarokni bisingo kwbangmano o raida kerong rokno sijaya tongo. Social media tei baithangni yakungbai bachanani chaitongmani phiaba angle khapiya bai yakhaiba yapri barmani khapiya bai alongo haptei mukti kuplung khe nakhar sanka. Tai thinango o samungno tangya raida kerongni je o kebeng mungno obo haikeno kabui nakhar sanka naini di chini notice korongni mangplio. Biling jotono no kolomka angkok taisa sagani naimani ke haisi lukorok bongsorok ani social media ro go seibu tharmani hoite ni ke video viral ngi tongmani bongke borok rongno wargi tongla ha sraibu sarok bu warjagla ha tok pungsukang war tongmani borok go sibarsi borok no se war tong hangke ba belai ke nung lukorok bu ano request khaila ha bono buthar paisidi hayangke teisi borok sraibu sarok okrarok warjagui mangu hingke asuk virus ngyaku sani buthar paisidi haihi sajagui hingke bangbu tei tuma khaija snai ba okrarok ni kokba mana janai hingke buthar paijala kumai rok bai rok ang nok jotono sagu next time angbu hake khaijaliya borok ko thuino khosake khontai masagi homani thiksi ani kapalo klaikha ani oro nok bisasa yangke ani loge go kulung tong bo yago warjagla doctor go injection ok busung manaja jaka bisa yang ke ang proof phunung nai nyong no takuro buro nai ne je badi idesini usrai no bo sikhuchu warjag tonggala yago warjagla burus warjang kulung pajak asa hala bisa ase kosto ke warjage si khoroksa sengliya sekang pungrok togrok musurok ni singseng mani ulole borok gosi baklai war tongha hingke ba bono ba buthar ma pai sinai namle lukorok bu joto nu buthar sidi hi ano order obaila hang ke ba angbu saiseng ani permission bai buthar jayen takuro bukuro lukorok bongsorok hodaro moyolok borok sama bai si borok offer ma bai sang buthar jagi asung nani kok sarik hang joto noklum